Galau nih, mau pakai essential oil harus pakai diffuser. Mau beli tapi kan mahal. Tenang aja bun, kini ada Pulmona Oil, essential oil murni yang 100% aman yang bisa digunakan secara langsung, dihirup atau dioles tanpa diffuser, membantu meredakan batuk pilek keluarga. Anda tidak perlu khawatir karena sudah BPOM dan halal. Dan tentunya aman digunakan setiap hari, aman buat baby dan lansia juga loh.